Oke, ini helm Arai yang tadi gue beli di Hashimoto Garage guys, sama ini Yellow Corn gloves. Tadi gue mau beli yang full ya, ini kan half. Jadi gue mau beli full, nggak ada yang kulit, dan ini gue ngeliat kayak keren aja gitu, ada logo-logo. Nanti gue review ya pas dipakai rasanya gimana. Lalu ini guys, helm Arai Rapid Neo merah. Visor udah gue ganti ya, visor gue ganti gold. Ada Arai Snell Rapid Neo, size nya M. Keren sih. Kenapa gue pilih helm ini? Tadi kan niatnya cuma beli aparel gitu, nggak taunya pas ngeliat helm ini merasa keren aja gitu. Helm ini keren banget, bentuknya simple dan nggak banyak ornamen yang kayak apa ya, livery yang balap gitu. Bukan, belum pernah ada nih helm simple gini. Alright, kita lihat di boxnya itu dapatnya apa aja ya. Ini gue beli buat pembersih visor. Ini biasa semacam kayak lubrikan gitu ya, buat apa sih biasanya? Ini buat ngelicinin gitu loh visor, baut-baut gitu lah, gemuk. Dapat helmet guidebook Neo Rapid, bahasa Jepang lo gak ngerti. Ini visor clear gue. Apa nih? Ini visor clearnya gini guys. Oke. Masih ada harganya lagi. Oke, tadi beli 7 jutaan misalnya. Oke, seperti biasa gue nggak pernah pakai visor clear gue. Udah nggak ada lagi. Ini bungkus visor gold gue, iridium gold. Tadi dapat sarungnya, cuman sarungnya itu gua taruh di RC, soalnya helm gue yang tadi itu ya, soalnya helm gue taruh sana buat di laundry yang Zoe, yang Marc Marquez. Ini cara bukanya kali nih, 1 2, langsung 1 2 1 2. Oke. Kalau mau ada yang lihat dalamnya, ntar gue nyalain lampu dulu. Ini dalamnya guys kayak gini. Ininya pasti udah berdering ya. Nih. Ini emang helm yang cukup simple kalau menurut gue. Oke, sekarang kayaknya ini gue bakalan gue bikin untuk gue ngevlog nanti guys. Jadi kayaknya gue pasang 3M GoPro
guys, ini yang flat lagi. Gue mesti beli dulu nih yang lengkung ya. Kita pasang sena aja dulu yuk. Sini. Sena 20S. Oh ya, mau nunjukin kalau masangnya itu gini. Guys, ini buat dudukan speaker guys. Keren ya, Arai. Nah, ini buat kabel. Keren banget Arai. Jadi guys, FM on 98.7. FM off. tadinya tuh gue mau masang gini guys, di sini. Cuman ininya flat, bukan yang cembung, bukan yang cekung. Gue cari yang cekung besok mau pakai. Oke, kayak sekian dulu penjelasan dari gue tentang apa aja isi dalamnya. Ini sangat simple, so simple. Okay, see you on the next video guys. Thank you.